Na rakhina vote dibole ase na. Hai, vote nathaka manu bi Congress ke dibi. Congress ke vote dibo koise, sir. Ama khan future sai kena. Ha. BJP di diise koile nijor gola kata hi bhal. Heng kuri lobi. BJP ke dibo koile rusi poila kini lobo lage. Hello, sathi khan. Welcome back to my channel. It's me, Ike Naga. Aro moi aji la video ke bi ekdam election laga, ekdam political laga moi kobole ase. To apni khan short clip first te dikhi ase. Etu baba aro ghor hosa koi ase. Moi bishi tai ke appreciate kuri ase. Hosa kotha koa nimite. Kile hosa ase koile to, etu to hosa ase to. Tai rusi kini lobi heng kuribole BJP ke vote kuribo koile to ghor hosa ase. Moi agree kuri ase tai laga statement te. Kile mane hisabe, moi la gola ke nijor pra daba nisina ase to. Nijor pra vote alag party ke di kena, BJP nisina party ke dibo. Di dia to nijor la gola ke daba nisina ase to. To Nagaland te to voting la moi Nagaland te kina ase koi dibo. Man kina vote kure. Village la elder khan pra etu ke vote kuribo koile di, nohole to nijor la sathi pra kun ke vote kuribo koi etu ke vote kuri, na vote kuri to kitia bi na nokuribi. Ami vote kuribo koile na janibi etu party pra ki kam kuri ase aro etu party pra ki kam kuri ase. Etu pra janibole to BJP party pra ki kam kuribole ase aro Congress pra ki kuribole ase, etu jani kena vote kuribi. Andaz te alak khan first vote kuri guise koina vote eni kuribo eku najani na. Eneka gurise koile na bishi bia ase. Tui la, etu vote to apni right ase. Tui la baba hoile ma hoile na etu ke vote kuri kobole kam nai. Tui nijor la decision ase kun ke vote kuribole ase. To jai man Nagaland te ki ase koile to kun pra ekta party ke vote kuribo koi etu ke line kurina di de. Eku najani na party laga ideology, party la ki ase agenda ase eku nabuji na eneka di de. To etu karne man bishi dukh pai ase na. Etu karne ena nalobi. To sabi, man la Naga la society te koile to sabi, pastor khan hobi, pastor bi vote nokuribo. Pastor vote kurise koile to corruption te involve ase. To etu to sin ase. Pastor pra vote nokuribo lage eneka ase. Ena bi nohoi, pastor hoile vote kuribi na. Church leader khan kun hoile vote kuribi na. Etu vote pra eku sin nohoi to. Apni khan sabi, sin ase koile na, apni vote nokura etu hi sin ase. Kile mane India democratic country ase to. Sob manu ke, sob manu individual te right dina ase to vote kuribole. Nijor la leader elect kuribole, nijor la leader choose kuribole. To etu ase, to apni wala vote kura nakoile, apni wala pap ase to. Eneka laga society te, eneka laga country te bohi kena apni vote kura nakoile to. Vote kuribi, pastor hoile bi. Aro etia koa nisina, apni la village elder khan pra koise, nohole to apni la sathi pra tai ke vote kuri ase, ena vote nokuribi. Moi encourage kuribole mon ja to apni khan ke Congress te vote kuribi. Tai la symbol to hat ase, sob manu jani ase. To apni khan ena vote kuribi. Congress la vote kurise koile to man laga right, man la individual right, aro man la state karne article dina ase, 371A koina dina ase Nagaland te. To etu bi protect kuribo. To tai khan ke 400 plus eneka seat pai jaise koile to tai khan to constitution change kuribo koi ase. To etu khan to sob hatai dibole ase, man laga right, man laga land, man laga custom, man laga natural resource khan to pura etu ke protect kuri na article thaka to hatai dibole ase to. Etia Jammu and Kashmir la huni ase, tai la hatai dise. And etu nisina man Nagaland to hatai dibo. Eneka man future sai kena vote dibi. Aro man ahibole la din sai kena vote kuribi. Apni la vote prai to decide kuribole ase kuntu kun ki hobo koina to. To Nagaland te sai na jaise koile to youth khan bi political khan ke interest nidina sob manu ase. Aro ki ase koile to understanding man laga leader tak bi sabi, like, man la deputy chief minister tai kina violate kurise, kina encourage kurise public khan ke. Ekta leader pra bi eneka encourage kuri na eku term and condition ena kina vote kuribole ase, aro election commission la ki rule ase, rule and regulation tak bi najani kena eneka MLA minister hoi, eneka leader hoi, eneka hoa pra to man Naga la society to etu karne biya hoi hoi na jai ase to, eku najani kena na. To para tak youth khan bi political ke olop involve kuribi, knowledge lobi. through social media bishi ase. Etu karne lui kena etu kuntu party tu moi karne bhal hobo, etu bhabna kurina vote kuribi. Ene leader khan la kotha tu honai nuhunibi. Tai khan la eku knowledge nai. Moi hisab te sabi, iman senior leader ekta ase, Deputy Chief Minister, present Deputy Chief Minister to. Moi tai la naam sob manu jane ase, hoile mention nakuribo. To sabi, tai khan nisna senior leader para tak bi eneka corrupt practice kurile encourage kura tu hunibi na. To etu khan para kina man Naga tu lead kuribo, Naga youth tu age te kina jabo? Tai khan ena encourage kurise koile tu man bi sabi, man next man la turn ase, man la turn time te bi tai khan kina hekai na rakhi dise, etu la footstep bi man follow kurile ase to. To etu karne leader khan la kotha namanibi, tui nije understand kuribi. Etia toh social media ase, YouTube ase. Etu karne apni khan, apni nije understand hoi kena kun ke vote kurile ase, kuntu bhal ase, tai ke vote kurina ena olai dibo, kuntu party toh olabole ase eneka. Tu sabi, man secular karne fight kuri ase, democratic karne fight kuri ase. India, all India khan toh, Indian la public khan toh democratic karne, secular karne, main the constitution karne, eneka fight kuri ase de. BJP ke rule, BJP ke nanibo, eneka na. BJP anise koile toh pura India toh change kuri dibo. Etu karne democratic ke protect kuribo, eta koa nisna religious te protect kuribo, secularism. Eneka na, tai khan minority te protect kuribo. Aru youth te, youth unemployment bishi hoise. Etu khan ke kineka step dibo, kineka tai khan improve kuribo, etu khan pura chai ase de. Etu karne para tak, jana tak toh, man Nagaland karne toh ekta seat ase Lok Sabha. To etu Congress candidate, apni napahori na Congress ke vote kuribi. Ena kurina kuri de kurina. Etia laga baba ke laga kotha opor te tai ke appreciate kura, tai la kotha ke agree kurina moi etu video toh banai di ase.